Marcus? Marcus, sira ulo. Marcus? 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 Marcus, huwag ka naman ganyan. Marcus? Marcus? Jump ikaw po. Jump ikaw po. Marcus? Jump naman ikaw po. Marcus, jump ikaw. Gusto ko jump eh. Ayaw mag-jump ni Kukot doon sa bahay, oh. Marcus, Gus. Marcus, Gus. Ayun na siya. Ayun na siya. Tumawa ko si Marcus. Marcus. Mami na lang. Mami. Roko, sira ulo. Roko. Roko, sira ulo. Ka. Bang. Pa.